Vill du filma henne? 97,5. Ja, måltavla. 97,5. 97,5. Right. Han er litt bleik i dag, men han har lovet det at han kommer litt brunere. You can take photo there, if you like. After. A little more color. Vi står här med Stefan Havlik, en tidigare världsmästare i minus 80 och VM2 i minus 90 om jag inte minns fel, och han har kommit till Sandefjord för att ställa upp imorgon i plus 90-klassen. Ska välkomna honom här. Stefan, vítame ťa tu v Norsku. Ďakujem pekne. Koľko si vážil? 97,5. Så han vägde in på 97,5. Si spokojný s formou? No, ťažko povedať teraz, či som spokojný. Uvidíme na pódiu, ako to bude vyzerať, keď sa natrem s farbou a vylezieme do svetla, tak tam uvidíme, či je ta forma taká, ako ja by som chcel mať. På frågan om hans form så sa han att det är svårt att veta nu om han är nöjd. Det vet han inte förrän han har fått på färg och stå bredvid sina motståndare, så inte förrän imorgon vet han om han är nöjd eller inte. Aké máš očakávania? Asi viem, ale chcem to počuť od teba. Očakávania? Tak toto je pre mňa tréning, pretože môjim vrcholom by mali byť majstrovstvá Európy. Čiže ja som si prišiel zasúťažiť, vyskúšať si formu a to je celé. Ostatné nechám na rozhodcov. Jag frågade honom vad han har för förväntningar av tävlingen, och han sa att egentligen så är det en lång träning och uppladdning inför vårens egentliga mål som är Europamästerskapen. Så han gör vad han kan här och egentligen är upp till domarna, säger han. Och först då vet han om han har lyckats eller inte. Budu si víkend ťa uvidíme ešte v Oslo. Viem, že tam budú veľmi dobrí súperi. Tešíš sa na tú súťaž? Bol si tam predtým? V Osle som ešte nesúťažil, ja som súťažil v severských krajinách v Dánsku 2006 na Lloydet Cup a minulý rok Stavanger Open, čiže v Osle som ešte nepretekal, bude to moja premiéra. Viem, že sa tam chystajú dobrí súperi, čiže je to pre mňa výzva, tak ja sa na to teším. Je to vždy lepšie, jak súťažiť na súťaži, kde človek nemá supera a v podstate nemá sa s kým porovnávať, čiže uvidíme, ako to celé dopadne. Frågade även angående Oslo nästa vecka som Stefan kommer åka till och ställa upp i, och han ser väldigt mycket fram emot den med, då det kommer ännu bättre motstånd, och givetvis så vill han mäta sig endast med de bästa. Bol si minulý rok si mal pred nejakým rokom si mal okolo roka pol pauzu, ak si pamätám správne. Prečo vlastne bolo telo OK, alebo sa pripravoval na rok dopredu naraz trošku, alebo môžem povedať? Nie, mal som nie tréningový, ale pretekársky výpadok. Čiže ja som trénoval normálne ďalej, akurát som nesúťažil, nakoľko som sa oženil a s manželkou sme plánovali potomka, takže sme pracovali na dieťatku, takže preto som nepretekal. Frågade även Stefan att han tog ledigt från tävlingarna ett år, strax över ett år nyligen, och han svarade att han hade tävlingsledigt, inte träningsledigt, och han passade på att gifta sig och även på att bli pappa. Dobre, Štefan, tak prajeme ti všetko najlepšie, teda aby sa ti darilo, teším sa ťa vidieť na pódium a zajtra sa ti porozprávame po puste určite. Dobre? Ďakujem pekne aj ja. Čau. Čau.